Fjölnir voru jöfnað stigum fyrir leikinn. Fjölnir var betra liðið fyrsta stundarfjórðunginn en Patrik Pedersen slökkti á Grafarvogsliðinu þegar hann kom Val yfir. Snaggarlega gert hjá Dananum eftir sendingu Arnar Sveins Gessonar á 19. mínútu. Valur hafði mikla yfirburði í seinni hálfleik. Klaufaskapur fjölnismanna færði Íslandsmeisturunum marka og silfurfati. Innkast fjölnismanna fór beint á Patrik Pedersen. Hann skilaði boltanum til Kristins Freys Sigurðssonar sem skoraði fyrsta massitt í Pepsi-deildinni í sumar. Örugur og sannfærandi sigur Vals sem ásandi að fá með 12 stig tveimur og eftir Grindavík. Tveir sigrar Valsmanna í röð, þeir voru í fyrsta sæti með 16 stig eftir 7 umferðir í fyrra. Ég lenti undir á 50 mínútu gegn Fylki. Hákon Ingi Jónsson skoraði að stuttu færi eftir fyrirgjöf Ragnars Braga Sveinssonar. Hálftíma fyrir leikslok fekk Fylkir tækifæri til að auka forystuna. Ragnar Bragi Sveinsson slapp í gegn og komst ekki að Kristján Jajaló í markinu en hann bjargaði glæsilega. Ayalo var aftur kominn í markið en hann missti af síðasta leik vegna meiðsla. Þá stóðu Maciej Majewski í markinu og var maður leiksins gegn Stjörnunni. Skömmu síðar var dæmd vítaspyrna á Fylki. Davíð Þór Ásbjörnsson var dæmdur brotlegur, Fylkismenn ókáttir með dóminn. Björn Berg Brýðar skoraði öryggjur úr vítaspyrnunni. Það stemdi í jafntefli en Vil Daniels tryggði í Grindavík sigurinn. Skot hans að löngu færi fór í mark Fylkis og Grindavík vann 2-1. Grindavík tapaði fyrir FH í fyrstu umferðinni í lok apríl en í síðustu 6 leikjum hefur Suðurnesja liðið fengið 14 stig af 18 mögulegum undir 4 leiki og gert 2 jafntefli. Toppsæti. Þegar nýliða Keflavíkur í 6 fyrstu leikjunum var aðeins 2 stig. Þeir hófu leikinn af krafti og Sindri Þór Guðmundsson skoraði eftir fína sók Keflavíkur og góða sendingu Hólmars Arnar Rúnarssonar. Það var erfitt að merkja í fyrri hálfleik að FH væri í toppbaráttunni en Keflvíkingar á botninum. 5 mínútur fyrir leikhlé jafnaði FH. Stephen Lennon slapp upp að endamörkum, sendi á Geoffrey Castillon sem skoraði fyrsta massið í deildinni. Keflvíkingar lögðu ekki árar í bát og varnarmaðurinn Mark Magásland sá til þess að Suðurnesja liðið var með forystu í hálfleik, skallaði hornspyrnu Júra Gísel í markið. Jónatan Ingi Jónsson og Atli Guðnason komu inn á miðjan seinni hálfleikinn og skömmu síðar jafnaði FH. Jónatan sendi boltan á fjarstöng og Atli skallaði markið. 2-2 urðu úrslitin. FH hefur aðeins krækt í 5 stig af 12 mögulegum á heimavelli. Þjálfari FH-inga var óanægður með sína menn í fyrri hálfleik. Allt annað sjá liði í seinni hálfleik og það eins og ég hef sagt. Ljóst frá fyrstu mínútu og Stjörnumenn ætluðu að selja sig dýrt. Alex Freyr Hauksson og Baldur Sigurðsson miðjumenn Garðbæinga fengu gult spjald fyrir að tækla unga strákinn Kolbinn Þórðarson með skömmu millibili. Guðmundur Steinn Hafsteinsson fékk besta færi fyrir hálfleik sem skot hans fór yfir markið. Það dró síðan til tíðinda á 57. mínútu þegar Gunnleifur Gunnleifsson fyrirliði Blika gerði sig sekan slæm mistök þegar hann braut á Þorsteini Má Ragnarssyni innan teigs. Hilmar Árni Halldórsson steig á punktinn og skoraði miklu öryggi 1-0. Blikar voru sjálfum sér vestir í leiknum og sköpuðu lítið að færum. Það besta fékk Sveinn Aron Guðjónsson en frábær markvarsla Haraldar Björnssonar í markinu tryggði Stjörnunni stigin 3. Stjarnan fór með sigrunum í 10 stig í 4. sæti en Breiðablik hefur 11 stig í efsta sæti en það breytist að öllum líkindum í kvöld. Spilaði mjög illa þegar liðið féll úr leik í mjólkurbikarnum gegn Breiðablik á dögunum. Ekki byrjaði leikurinn í gær gæfulega fyrir gestina. Felix Örn Friðriksson kom eyjamönnum yfir á 9. mínútu eftir að KR-ingum tókst ekki að hreinsa almennilega í burtu úr eigin vítateig. Andartæki síðar var staðan orðin 2-0 fyrir IBVF. Kai Leo með frábæra aukaspyrnu beint á kollinn á Sigurði Arnari Magnússinni, annar mark hans í sumar. Fleiri urðu mörkin ekki og frábær sigur eyjamanna staðreynd. IBVF fór með sigrunum upp úr fallsæti og situr liðinu í 9. sæti með 8 stig. KR í sigurinn Hallgrímur Mar Steingrímsson náði ekki að lyfta yfir varnarveginn en fékk boltan aftur og sending hans fór beint á kollinn á Ansi Ankumu og kollspyrna hans fór í markið. 5 mínútur síðar jók KR forystuna. Hallgrímur Mar tók hornspyrnu. Boltinn fjart fyrir fættur Áskei Sigurgeirssonar sem skoraði stuttu færi. Káa í vanleiri stöðu 2-0 í hálfleik. Fyrir leikinn var Víkingur í 9. sæti með 6 stig, Káa sæti og stigi neðar. Hallgrímur Mar kom við sögu í þreiðamarki Káa á 54. mínútu. Eftir að hornspyrnu fekk hann boltan aftur, sendi fyrir og Hallgrímur Jónasson skallaði markið. Víkingur minnkaði muninu meðan seinni hálfleikinn eftir innkast Davíðs Arnar Atlasonar fekk Alex Freyr Hilmarsson boltan og skoraði. Hallgrímur Mar Steingrímsson koronaði fína leiksinn, skoraði 4. mark Káa eftir skyndisókn. Káa vann 4-1 og komst upp að lið Fylkis er í 7. sæti með betri markamun en Árbæðaliði.